Кӳршӗсемпе вӑрҫӑнмалли сӑлтав ан пултӑр тесен ҫӗр лаптӑкӗн чиккине вӑхӑтра палӑртмалла. Ҫакна Чӑваш Енӗн Юстици тата пурлӑх министерстви асӑрхаттарсах тӑрать. Анчах хӑшӗ-пӗри пурпӗрех ку ӗҫе тума васкамасть. Куҫман пурлӑхӑн виҫине вӗсем сутас-туянас умӗн ҫеҫ ҫирӗплетме тытӑнаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫӗр лаптӑкӗсене палӑртассипе ҫыхӑннӑ ӗҫ мӗнле пурнӑҫланнине пӗлме министерство специалисчӗсемпе пӗрле ҫула тухрӗ, дача хуҫисемпе курнӑҫрӗ. Ҫӗнӗ хулара пурӑнакан Нина Князькова «Надежда» коллективлӑ садра 8 ҫул каялла ҫӗр лаптӑкӗ туяннӑ. 4 сотӑй ҫӗр ҫинче кишӗр, кӑшман, сухан тата ытти ҫимӗҫ ҫитӗнтерет. Кунтах пӗчӗк ҫуртпа мунча вырӑн тупнӑ. Ҫӗрпе ҫыхӑннӑ тавлашусем ан пулччӑр тесе ҫӗр чиккине саккунпа килӗшӳллӗн палӑртма шутланӑ вӑл. Ҫӗрпе ӗҫлес тетпӗр. Ну, паян вара ҫӗр виҫмелли кадастровый техниксене чӗнсе илтӗмӗр. Отказать тумарӗҫ, килчӗҫ. Документсем йӗркеллӗ лайӑх пулччӑр тесе, соцсетьсемпе килӗшӳллӗ пурӑнмалла пултӑр тесе илес тӑвас терӗмӗр ҫак документсене. Ман хӗр пур, Инга ятлӑ, унӑн наследство юлать-ха все-таки. Каллах документ пурри питӗ нумай пулӑшу парать. Нина Ивановна ҫӗр лаптӑкӗн виҫине кашнин палӑртмалла тесе шутлать. Ҫивӗч ыйтӑва Чӑваштехинвентаризаци бюджет учрежденийӗнче уҫӑмлатма май пур. Вӑл Шупашкар хулинчи Бабушкин урамӗнчи 8-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Чикӗне ҫирӗплетнине тӗпе хурса специалистсем лаптӑка кадастр учетне илеҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн ҫеҫ ҫӗре сутма-туянма май пур. Хакӗ хӑш районта пурӑннинчен килет. Вӑтамран 5-6 пин тенкӗ хатӗрлемелле. Юнашар лаптӑксен чиккине уҫӑмлатас умӗн кӳршӗсене ҫакӑн пирки 7 кун маларах пӗлтермелле. Пурнӑҫланӑ ӗҫсен акне пурин те алӑ пусмалла. Ҫӗр чиккине палӑртассипе тавлашу сиксе тухсан ӑна татса пама вырӑнти район администрацийӗн ҫӗр ыйтӑвӗпе ӗҫлекен пайран тата Росреестрӑн Чӑваш Енри управленийӗн патшалӑх ҫӗр надзорӗнчен пулӑшу ыйтмалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.